Abanto nkogo accuse bare ng'a igo ogokoreka. Abanto bande bare egasi boiboire. They are wrong or they are right. Nabo They na say you campaign once, you vanish. Baria baragotebie richibu, ekiagera omanyete egento buna ekio, omanyete ase eng'encho amatuko aya I am seeking a public office and an elective office. Omanyete ebinto binde mbire bioboriri biogokumia otagwenereti koiraneria ekero ogotara obogima bwao, yaani ase gose iga abarai ba UDA. Nyakundi, korigia oborai bwensi na egento egekong'u. Nagotebi emeeting eye torakorire korwa inche igaa, ephase entang'ani nogo establish institutions na ebinto biria bigochi ko manage ecampaign. Tware office. Orosie ekeombe, nonya na ekeombe twasoire ime, tochake kogamba na abarai b'ekeombe keria toke restructure, ebinto otegerere, omwaka nyachae egento nkerantebetie one time, nkamonyora bare na Michuki lunch, riria namoke narenge university, nkaigwa bakogamba konya ereserve yabeire, Nyachae bakogamba na Michuki buna barenge abasani. Ende egento eki giankonyire sana naende ngiankonya ekero narenge omomini. Ng'a ne chisembe are kong'a chinene sana. Eh, nkaigwa agoteba ng'a omanyete, geka gekananta obongo bwane mpaka nonye ekero nabete omomi. Bono tiga ndakoborie, ogende okore egasi World Bank emiaka ebere, ang'e na emitingi ebere, oirane gocha Kenya igaa, omotingi o kianda nario econtract yao yarire. Gokwana amang'ana, gokoropoka, gokoroka amang'ana ase okogenda, goika kende gionsi gwa comment, okonyora aywo bono ore suppose komanya kera egento, abanto bago comment nonye na ase erongori gwa comment kera egento, yaani aye na omonto abanto baranyare go take seriously? I'm telling you, you, you have to understand ebinto first of all, o- ofuore ebinto utaratibu buya buya buya, what are the issues, nki kegendererete, ng'aki togochi kogenda gochi bosio. Inche ndoche ng'a estari eye namenyire obogima obo amatuko amange, naende nonye inche bweka omonyene ninteba Nyakundi, I have been more successful and I was more successful as a minister than many. Okay. Ase ki? Ase ogotegerera abanto first, na ko understand egento, kwamanya gosorora. Okay. Naende, nonye ensiasa enyene yachenchiri, Enchera eria y'amatuko amakoro, abanto barenge na koombogana iga aonga buna ekebengi, kwanyora kende, nkorora nde abarande baraai baito igaa babere batato bagusii iga iga, omonto akoigora omonwa okwana egento, nonya na omonto orenge ensemo bwebori ng'aki omwana one nabwate abanyene, okwana kende gionsi tu. Yaani omonto goika ase gete nigo naroche omorai oyomo agokwana ase amatanga ng'a, ng'omanyete inche omonene, ng'a abanto baria nachete nkabahaka, abande nkabaha chibesa, bakagenda gose ng'ai bachiete, ng'a nkaetia abande korwa abande nkabateba ng'a ineri ng'a barwarete, Ng'a bamanye kogera bono ng'iborie omoyo one ime ng'aki, chisemi nchikare omotwe oria ime, egekogera you see, ebinto ebi ogotebia abanto, aye oroche na ebinto abanto bagente gotebigwa omogaso igoro. You see, abanto bagobiebwa eng'encho ekabira eyio, mbari batari gokaransa nse bategerere egento gose bapiima. Monto taiyo ense eye oiboire na obong'aini bweka omonyene, Okay. goika otegerere abanto bande. Bono ase efesi eyende bono. Okay. Na nkomera naumerane nabanto gose mia tano gose chimia bagaka baria bakoro. Mwaka nanyarete oyomo omonyakerogo obete omokansela for 35 years orenge omonyakerogo okanu na Jomo Kenyatta. Rega agokwana chipresident chioka bakomoira ochi koba advise ebinto. Yeah. Egwori yaye naye ebwate ebinto aria twakaransa nse. Nachire chigurupu chia abagaka bande baritaire korwa ekanisa Goika ntegerere kogenda, kogenda, kogenda. By the time ngocha koimoka igoro gochaka gokwana ebinto, gokwana ebinto biko make sense.